birita goto mtanda ogwagete inkigose omtanda ogwagete osire koya tigangote westigate yengainete omolere kerima omolero iga chwa amafuta agwo bangeresere tigabana ngotebi mete gusi nation babe kumete gusi nation tiga chiri chinde chenko chikunya gweko liga ariko sena gusi nation nero bono iga ebunda no mete buna event ye karegali moka neri gigwebore teko mocha hotel nene baba basta busini nitigango tebi njomete nanyataka muntu gakanga kanira 300 ngakaneire no inche nabo ngwakanira batatu igo bato bari kegali biritakane batatu oyo go first comment insari 3 the first 3 bari nande ba subscribe bone kyo gukora bitigango konye birita bari abatangani ogwakanira oko bakogoramie FIP obakande 300 regular bamente 200 oba ticket ya FIP understand kwambwatire ometa ene genius kwambwatire aneri chini tiri chini ona aya omuntu akolikagari okomenta 200 bamwe ticket ya VIP ayibona omwaka neteregiura lakini oso VIP okomenta irenga chini ya ibere amangana ya mororo ntoramo tigabona ndagotebi omweshimigo ukaregari rende torante tigango chanu omwana ominto tiganda koberege chanu rero omweshimi ukali gota chagari honorable Don Bosco chanu akali bana ntoramo abu wankora taribo abo bano tigangende mbongi my ridro ones my brothers your brothers and sisters and aunts and cousins of your cousins bachebero na maiso abantu bali reserve na ntwanyakora mweshimi wonde bwensi ritukeria abashimiwa no bakari no bakari ga ubaikire gari no boni kintu togokora nekiga ditangani nte tukora batay kwanza barara nyoro subscribe abantu bakabadikare sabwe bakora subscribe on 21st yani 21 abatukana go kiyesuguku abantu banyoro bino konya baikireka bachakere suguku orora tata arafuti ndagotebye gikarororo ebusa tonsalio mo ebusa karo mwana biniko yungonyoro ngori yoke ebusa nero ngori ebusa nero ngori yechibando ebusa nero ngori yechibando eta mauti abubono tigango tebinga nindu tibabiro batatu iga banje tebu tigangende tigara batebye busa no ekari gari ebikombe mbire bire supermarket bikoro gitambura stambura no ebuse yego chakobeko bintu tanaretibu na motanareti bono nakingo ayo choto ibikombe nakingo naki itunda abachanua mutiye okobera mali risaburi samotari gochi town morora mangana aroro no aya bon kwangi misire ine miso enago profoki one profoki ribobe yani tango tebinga pero one profoki nago profoki bo nago profoki bono profoki abande no profoki abando mwana ominto tigangende mbambo ke profoki taribo tigangende mbambo ke provocation yeyu nero bwento kole binyoro otebi abantu bunana ki igari abesimiwe bakaroro abateri abanne bagusi no bakonyegeria abwe ekwenyora ekwenyoria bono no bwate namba y'omuntu uri tari nyegeria omwakiro omoteri yake no bwate tegenda minyoka ndetare simieri anorere mubugeri tera estima baba njagenda nkwachachi bono omuntu uri bonyegeria mwakiro omotega akitamisi goikaike como WhatsApp arafu bali babatera muna ntwarara tigaturage tukubatera tigaturage riragero no rikari bono bali nabunte toliye namba yabo no bwate nora twale papuji na bwate namba bali mwana mindabali papuji's be and migi is my pen now it's okay I take it bono ngengole ndengoko moira tobagane no ere bono tokubagana talibo oh baby oh baby by the way I can't bono mete mnonge ngakongo kintete nchinda muroseri bukana buri mwe bune gift ya ntokubwaterana iyo mwana ominta abumbi yatokumagana watokubwaterana ugono wakari
ekintage tenkore troche tukiyana yasalikire troche nembere koro mongina nje ninga understand tio mete nando uchumi bune kongete uchumi ne kongete lakini ne konga tale 21 tengo ko katika bonongo tebi noche uchumi ya 21 nenke uchumi ya 21 ya ya ko chitu lisite ngote toko ntoragire su bone kintage troche mete tukiyasalikire iga nondo cheiga ngo chiga iga nkori indi yo monte bwesa esaron ando si norocho kondo si ebiyoge ebi anchonge chopya byoge kosi 21st awe norocho kono nchongwe biyoge kwaro dirende obo si obo bono kalkonge korumaro ko ngotamtomya mense na ngotamtomya muneke mon ebimoni byagala bikote byaro kana yani dango kani bono nendo mate na to comentar nane binde ebyoge biri ba commentaga ibitambe biri kutana bintagete bono nitukelingo tsagosoko bongentobo yani norocho nayo na here comes yani turubena ke muntu omototo omo baby omwana moyangi norocho rende bani tukelyo tiganda gatairi tukelyo birita ayebuno omwana ke obwana to style up estengencho style ndachengwetie fuli style ndachengwetie fuli tinchenkoro kwe blackberry blackberry tomanye tiri tukelyo dimane tomwacha kuaba mote ninkoroche mno gocha kuaba musikena yi blackberry omete kwebo yabnaye no kwebo ikole machine kwimbi machine kwimbi amatera aikwarangi nara ko inyori tata ditketo wacha komanya tiganda gokani roni kitoko kora no kwenda twebanga tweda yalisha bosoko ntoko romanyite abantu buna bisikebe kinyori ke baganyate buna tuchitorokane ho tole to bosoko ntokorora tigatogende twebange tigarende ndete chikara chiri ko mwino gaiga gendo nya